Prošetala u svitanju dana stara majka Gagovi Dragana, bolnim srcem i vječnom crninom za jedincem izgubljenim sinom. Što ga s leđa krvnici ubiše, pa joj strašnu ranu ostaviše, bolnu dušu dok joj je vijeka i raspuklo srce bez lijeka. Rodila je viteza i lava, kojega je ovjenčala slava, a ne plače da joj suze vide, nego često u Lazija ide, gdje su kuće Gagovića stare, onda suze niz lice udare. Kad imanja vidi uz rijeku, sad bi Dragan da je u vijeku sačuvao da mu ne propada rodna kuća oca Milorada. Tu je majka Ljeposava stala, na prah sjela pa je zaplakala. Dok se lice suzama umiva, svoga sina Dragana doziva. Prkosano ne mogu vas da sine, a zovem te u mislima da ne pusta želja mine. Naroda kaže ne umire, ko slobodi život preda. Sluti me da me oko tvoje iz nebeskog carstva gleda. Ne mogu se nagledati sad raskoši miline na bogatim imanjima Gagovića starevine. A svuda je divno sine, kuda oko pogled baci, rodile su dobro njive i livade i voćnjaci. Nego nema tebe mili da uživaš u tom raju i bez tebe tuga vlada u tvom milom zavičaju. Nema one pjesme stare nasijela da se pjeva, tužni su ti Gagovići tvoja braća od stričeva. Izgubiše bratsku diku što je rasto među njima, sjećaju se brata svoga sa suzama u očima. 13. dana juna, a godine 60. Sjećaju se Gagovići sa grudima punim sjete. Tada su se radovali kao zori koja svane. Nije ljepšeg dana bilo tvome bratstvu, moj Dragane. A 4 sestre tvoje dobile su divna brata,
radošću te podizale i nosile oko vrata. Ko najveća relikvija zakletva si bilo njina, ljepotom te obdario Bog svevišnji sa visina. I sve ti je darovao što čovjeku može dati, al te nije mogo, sine, od sudbine sačuvati. A nijesu krvolopci, zle ubice i dželatije, smjeli hrabro kao ljudi u oči ti pogledati. Onog trena iz potaje kad planuše puške njine, tam iz zrna bez prebola iskidaše srce sine. Bješe sunce, diglo se nad goru, dan bijeli zamijeni zoru. Kapi rose pokupi toplina, koja zrači s nebeskih visina i prirodu divnu obasjava, kad se diže majka ljeposava. Tužna lica i vlažnih oči te polako okrenu ka foči. Kud rijeka teče ćehotina, vječnoj kući izgubljenog sina. Ali tamo sestre mu se mile u spomenik bjehu okupile. Cvijećem ga svježim okitile, pa u bolu bezbratnice cvile i svoje me zbore miljeniku, dok mu ljube u mermeru sliku. Koliko smo te poželile. Dolaze ti mile ćerke kao da te mogu čuti, a sreta ih tvoja slika u ledeni mermer ljuti. Pred očima snažno zrače divne crte tvoga lika. Zamišljamo ko žive da si, a ne slika spomenika. Moje si živa Dragane kod svih onih što te vole. Ne daju te zaboravu i ne mogu da
Tako sestre bratu govoriše, dok cvijeće suzama zališe. Poljubiše sliku sa mermera, pa sa mnogo boli i čemera uz jecanje tužne i leleke udaljiše dolinom rijeke. A ostade Dragan da odmara uz junačko jato slobodara. Okolo su spomenici njini, svi dadoše život otadžbini. Tu im svete kosti počivaju, a duše im nebeskome raju u okrilje anđeli primiše, dok vječitu slavu zaslužiše, jer časno se rodu odužiše. No odnekud sa šumom vjetrova stiže blaga riječ Draganova, te odzvanja iznad spomenika il izvire iz mermernog lika ta poruka velika i jaka. Osta srećno srce ujaka, jer sestrića osmoricu ima, pa duh njegov živjeće sa njima u mislima i u sjećanjima. A sa ravne Romanije leti krila krvavije, Nagorkinja tužna vila da bi braću ožalila. Preko polja, preko gora, od mramora do mramora, od bezdana do stratišta, pustih kula i ognjišta. Gdje ne osta niđe niko, slavna Srpska republiko, koliko nas skupo stade i koliko glava pade. Da se tvoje ime čuje, tako vila jadikuje, iskidana teškom ranom, kao majka za Draganom. Al ponosna što joj ima mjesto među vitezima.